Já, Kristall, náttúrulega ekki að þér. Já, það er sákurinn minn, farðu aðeins. Svona, já, hér við sko það að dallinn hér. Þá færðu það bara. Þá ég, þetta er svona súpa. Með sýttu þegar hverju í. Gattur, ætlar að koma borða. Hæ, Gattur. Jæja. Svo. Þessi ekki sveist ykkur þessi. Gattur minn. Hér er þetta. Það var bara snær með eftir. Hæ, snær. Þeir eru. Já, snarfinn, komin keði. Góði. Góði, sjokkur. Snarfinn, komti. Góði, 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 góði. Þarna. Ástæðan fyrir því, hann slasaði sig í sumar. Þannig að gefa honum svolítið ekstra. Og hann jafnir sig verið vörulega vel. Svona. Hérna strákurinn minn. Smá eftir. Það sem fyrir bara í næsta mál, sem við blanda eftir. Nókuð þessu svona, þetta er svona. Þetta er svo satt. Skeiðin tekur 780 grömm, sósveðsum. Þau sjáu þið, það er ennþá verið að borða og svona. Það er að borða. Allt saman. Svo fínt.